Anjua banta Karina Skalenda bacakan kami lebih empama manang pantun sini kirimkan dengan rinto lamer jaluhu bebre padang i Binangas Telunai Kecamatan Kerajaan Kabupaten Pak Barat. Asandor simulai sambing mo sada Tanoh sim-sim ipa Pak Barat Ukum lot simpistar kita Pak Engit kene nemu pedah adat Ulang boni tata deket lagu Pak Idi kene si pande-pande Merkade kene kalak si pande Buedeng kita pogos lalap tunande Mula oda kene isedeng lako merdate Iteba lot naniura ipak lot peleng Merkata pak gabe lupa ala idalani dalan singgedang Kala pak lot merpangkat ala sikola lot titilna Tungpe sikola enggo tamat buedengo si solot krejona Sige mergacip itruh batu Neng bak idok dak gabe melemu Si genep ari leja pikiran sohmi daging meradu Itruh penarihan alai babo perulan si kata tuhu Menggelang kayu asa merduruh kemenjen Ingono tandana kita si tading ideleng Melaju marba buemo Page pranin siulaken Asa gabe ulang lupa mahan peleng Sidung kesar reba sisuan kopi Iklang nei kita merdilam Ulang ketadingen Ulaken gegohi Ndauh kini pogos gabe kelpu melam Idi kepe kita merbekas kenah mangtong merlangkah Mersura-sura simbages Kerna mersiajar ngono pedah Pesibahkan perpudi pengidon tuhu sodip Kenah manemu kasea Kesangapen kerina pertua si mengkep-kep terolih mersitongkelan kinin duma Bagimo liasate juan-juah banta Karina Ulang lupa like, komen, bagikan Deket si subscribe si madeng pernah Oang Jadi imo kirimen empama Tarap rinto lamer jaluhu bebre padang i Binangas Telunai ya, Kecamatan Kerajaan Pak Barat Oang juan-juah banta Karina